Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie oix naaiv deix meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv zoux duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang-ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv zoux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc benx hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zoux duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu zoux mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv zoux duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bun hnyouv Ziouv, Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zoux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc benx hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zoux duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Gan Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu butv nziaamv tengx meih tengx zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zoux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc benx hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zoux duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hei sic. Meih nyei lingh wuonh mbenc Ziouv mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zoux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc benx hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zoux duqv cing. Oix zuqc guangc nzengc loz-hnoi meih yangh mienv nyei leiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zoux duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih naaiv daaih nyei qaqv. Gunv longc Yesu nyei nziaamv zoux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc benx hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zoux duqv cing. Zaangc Diex Ziouv, ih hnoi laengz zingh haic meih weic meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax liuz meih yaac paan nangh daaih. Ih hnoi mv gunv yie mbuo haaix dauh yiem haaix ndau, dongh yie mbuo sienx kaux meih wuov deix, yie mbuo haih duqv gapv zunv daaih yiem naaiv buoqc zaangc yiem meih Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tov meih Ziouv Zaangc Diex ih ndorm bun yie mbuo zoux ninh nyungc-nyungc, bun yie mbuo haih zoux weic haih bun meih Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv yaac haih zoux daaih bun meih Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc, bun yie mbuo dauh dauh gengh longc hnyouv nyei buoqc zaangc meih, longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei qiex, yie mbuo zoux ninh nyungc-nyungc, bun yie mbuo haih la'kuqv dongh maaih haaix nyungc daaih guaax yiem yie mbuo nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo haih gengh yiem norm ziangh hoc haih ziepc nzingc nyei haih muangx meih Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie nyei hnyouv gengh oix ninh faix Ziouv hnangv njaih jangx gaax qaqv lorh hlo. Yie gauh hnamv jiex seix kungx, Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv gauh yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kungx, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei doic, yaac zoux gorx-youz maiv gunv meih zoux hungh diex. Kungx meih ganh hnangv bun yie maaih njien-youh se meih hnangv yie fun jaaix jiex. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv gauh yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kungx, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv hnamv, jiem nyanc kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv gauh yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kungx, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. O yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, dongh hlang jiex, cing-nzengc jiex, yietc baengh fim, maaih hnyouv hnamv mienh, meih yaac ceix fuqv bun mienh. Yiem naaiv baamh gen, Ziouv aac, ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv se weic Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo gengh hiuv duqv Ziouv yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maiv norm yiem naaiv lungh zaux njiec, maiv norm deic-bung, maiv norm guoqv-jaa hnangv naaiv Meiv Guoqv deic-bung dongh Ziouv ceix fuqv bun, dongh mv maaih gong zoux nyei, ninh mbuo mv zoux gong nyei, yaac Ziouv bun jienv nyaanh hlaax ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv. Maiv norm deic-bung haih maaih nyaanh hlaax bun dongh mv zoux gong nyei, mv haih zoux gong nyei maaih nyaanh hlaax nyanc. Ziouv aac, dongh se dongh naaiv norm deic-bung dongh Ziouv ceix daaih, Ziouv oix zeix ziangx bun ninh mbuo nyei buoqc nyei buonc. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv, dongh maaih gong zoux nyei, yaac laengz zingh Ziouv bun ninh mbuo maaih qaqv maaih zoux gong, yaac maaih gong zoux yietc hnoi jiex hnoi. Norm ziangh hoc ninh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ninh mbuo gapv hnyouv gapv dongh Ziouv bun ninh mbuo nyei, ninh mbuo zorqv deix daaih fungx bun Ziouv, yaac tov Ziouv longc deix zinh nyaanh zoux Ziouv nyei gong, jangv jienv mingh yiem gormx lungh ndiev. Hnangv naaiv daux gaux jiex bun Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Ging-Sou nyei waac se yiem wuov Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei jiu-baang, bun yietc dauh Janx, ninh zoux ziex nyungc nyei bun mbuo. Mv norm ga'naaiv ninh zoux daaih nqa'haav ninh aengx zoux duqv yietc norm dieh dorh daaih taux an jienv wuov bun mbuo nyei. Laengz zingh nyei. Nor mbuo lorz buatc liuz, mbuo juangc jienv doqc. Aav dangh mbuo laengz zingh liuz Tin-Hungh, mbuo juangc jienv mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo ih ndorm oc. Ging-Sou nyei waac yiem Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc oc. 6 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc. Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. 9 yiemc. Zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou sengh. 10 yiemc. Hnangv naaic, haaix zanc meih mbuo, haaix zanc maaih qangx, oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, meih se zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, maanc muotc nyei Gorn. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih ndorm maaih maengc ziangh, yiem hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yaac bun yie mbuo ih ndorm duqv taux naaiv juangc jienv buoqc zaangc meih Ziouv. Tov haih bun yie mbuo zoux nyei bun meih haih duqv njang-laangc. Yaac lengc jeiv nyei tov dorh yie ih ndorm, bun yie haih gorngv mengh Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei za'eix, maiv zeiz ei yie ganh nyei za'eix. Weic se gorngv ei yie ganh nyei za'eix se yie se zuiz-mienh mv puix meih Ziouv. Dongh horpc zuqc nyei, horpc zuqc gorngv nyei, tov Ziouv ganh tengx jienv bun yie haih gorngv duqv mengh. Dongh maiv horpc nyei, tov Ziouv haih bun yie la'kuqv. Laengz zingh Zaangc Diex, yaac bun muangx nyei mienh bun ninh mbuo haih muangx duqv haiz, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc, yaac ei jienv zoux nyei oc. Laengz zingh yiem Ziouv Giduc nyei cing-nzengc mbuox. Aamen. Nyungc-nyungc za'eix cuotv daaih maaih longx yaac maaih waaic nyei sic. Se gorngv mbuo ginv zoux longx zoux horpc zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo ziouc haih hnamv jienv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun. Se gorngv mbuo huaang jienv zoux fai ginv zoux zuiz, m'daaih maaih waaic nyei maengc, daaih maaih waaic nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Biouv longx, biouv nzueic, fai biouv huv waaic, maiv zeiz liemh zeih cuotv, liemh zeih bun mbuo duqv buatc siepv. Mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux ziouc haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun. Mienh zoux waaic, m'daaih zuqc dingc zuiz. Zoux liangx-ndeic, zoux liangx zoux ndeic oix zuqc longc ziangh hoc camv, longc noic, longc suonc hnyouv. Zoux liangx zoux ndeic se longx nyei, maaih mienh zoux, maaih mienh siou, mbuo cingx maaih nyanc hopv yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc oc, maaih ziex nyungc za'eix bun mbuo haih ginv zoux. Ginv zoux longx fai zoux waaic, zoux liuz yaac bun mbuo jangx jienv yietc liuz maiv haih la'kuqv. Naaiv yaac benx mbuo zoux nyei juoqc setv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maaih deix laaic duqv gorngv, dongh mbuo zoux jiex nyei, zoux liuz ziangx mi'aqv. Mv baac nyungc-nyungc dongh mbuo duqv zoux jiex, duqv haiz jiex, duqv buatc jiex, duqv muangx jiex, yietc liuz yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mv haih la'kuqv. Hnangv mangc gaax orqc, se gorngv yietc dauh fu'jueiv faix nyei, domh mienh maiv njaaux, sueih ninh ganh ei ninh nyei za'eix zoux jienv mingh. Naaiv dauh fu'jueiv ninh hlo daaih, m'daaih oix ei ninh ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Zuov taux maaih dauh mienh njaaux, ninh cingx daaih mengh baeqc taux maengc nyei zien eix leiz hnangv haaix nor. Weic zuqc haaix nyungc nyim zuangx yiem fu'jueiv nyei ziangh hoc, wuov nyungc nyim m'daaih mbenc jienv wuov dauh fu'jueiv nyei maengc hlo jienv mingh. Maaih deix zuangx longx nyei nyim bieqc, aengx maaih deix oix dorh waaic nyei nyim daaih zorpc jienv zuangx. Yiem wuov Cong-Mengh Sou 22 zaang 6 yiemc wuov ninh gorngv taux, heuc njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv gox daaih, ninh ziouc maiv leih nqoi. Mbuo mangc nzuonx jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo mangc gaax, maaih haaix nyungc nyim zuangx yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mbuo nyei die caux jienv mbuo nyei maa longc nzengc ninh mbuo nyei hnyouv dorh mbuo, njaaux mbuo zoux longx nyei sic. Naaiv se domh mienh zuangx longx nyei nyim yiem mbuo nyei maengc. Mv fai mbuo maiv muangx domh mienh njaaux, kungx mingh gan jienv doic zoux maiv benx nyei sic hnangv. Naaiv se benx zuangx waaic nyei nyim. Yiem naaiv Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc, mbuo buatc Baulo gorngv nyei waac, Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv deix sou, ninh gorngv ninh donv taux sienx Yesu nyei mienh. Donv nyei waac oc, ninh jaa-ndaangc mbuox fai ninh donv, Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei leiz yiem naaiv borqv Ging-Sou se longc jienv haic bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo sienx fai maiv sienx, maiv maaih haaix dauh haih simv duqv piatv fai haih ngaengc duqv cuotv maiv zuqc dingc zuiz. Cuotv liuz ninh mbuo maaih Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox fai donv mbuo yiem naaiv da'cietv yiemc naaiv oc, ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc, m'daaih siou duqv wuov nyungc. Da'yietv wuov nyungc nduov mienh oc, nduov mienh nyei waac se mienh laaic duqv yiem seix zaangc doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz, maiv gunv ziangh jienv fai daic mingh, ninh mbuo yaac maiv zuqc dingc zuiz. Naaiv se da'yietv jiex wuov nyungc baamh mienh sienx dorngc fai bieqc dorngc hnyouv. Zinh ndaangc maaih dauh Janx, ninh nyei mbuox heuc Ernest Hemingway. Ninh yietc dauh maaih mengh hoc fiev sou camv nyei mienh. Maaih nzunc ninh zoux jiex ndaangc mingh, ninh zorqv Ziouv daux gaux nyei waac fiev daaih aaux benx longc yiem naaiv baamh gen hanc nyei jauv. Ninh laaic duqv ninh gorngv mangc aiv Tin-Hungh nyei leiz yaac duqv nyei oc. Mv baac ninh nyei maengc setv mueiz daix ninh ganh daic, weic zuqc ninh sienx nyei zienh maiv haih bun ninh maaih lamh hnamv, maiv haih bun ninh maaih baengh orn, mv fai mv haih bun ninh maaih orn-lorqc. Yaac oix zuqc maiv dungx muangx mienh nduov fai bun mienh nduov zuqc mbuo, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev oc, yiem naaiv baamh gen se maaih gorngv-baeqc nyei mienh camv haic. Muangx mienh nduov se bun mbuo haih zoux dorngc sic. Yiem naaiv baamh gen oc, Saadaan se da'yietv jiex wuov dauh nduov mienh. Ninh noic maiv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih longc mbuo baamh mienh daaih nduov mbuo nyei. Haih nduov zuqc se maiv sienx nyei mienh caux nduov ganh nyei mienh. Maiv sienx caux nduov ganh nyei mienh fih hnangv nyei maiv zeiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se dongh muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei leiz zoux wuov deix. Mienh maiv haih zanc-zanc zoux jienv zuiz mingh aengx haih duqv orn-lorqc nyei yiem. Mienh maiv haih sienx dorngc. Mienh haih sienx dorngc nyei oc, mv baac mienh maiv haih yienc Tin-Hungh nyei leiz. Da'nyeic nyungc nduov mienh oc, da'nyeic nyungc donv mienh nyei waac se yiem naaiv Baulo gorngv, da'yietv naaiv da'cietv yiemc naaiv oc, gorngv maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Nduov Tin-Hungh nyei eix leiz se hnangv mienh ngaengc doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz, jatv Tin-Hungh nyei leiz, mangc aiv Tin-Hungh nyei leiz. Maaih mienh gorngv ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, maiv gunv Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor gorngv, ninh mbuo maiv zuqc sienx, Tin-Hungh yaac maiv haih dingc ninh mbuo zuiz. Yie sienx gorngv haih nyei. Tin-Hungh nyei leiz yiem naaiv Ging-Sou, ninh nyei waac, ninh gorngv nyei se bun taux laanh laanh mienh. Yiem wuov Saauv Mienh Sou, Numbers wuov oc, yiem Saauv Mienh Sou 32 zaang 23 yiemc gorngv, Mv baac se gorngv meih mbuo maiv ei jienv meih mbuo laengz nyei waac zoux, meih mbuo ziouc baamz zuiz dorngc Ziouv, yaac weic ganh zoux nyei ndongc haaix zungv zuqc dingc zuiz. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh. Maaih mienh gorngv ninh mbuo maiv sienx yaac maiv zuqc muangx. Hnangv yiem naaiv oc, gorngv yiem E^se^ken Sou 18 zaang 20 yiemc naaiv ninh gorngv, Haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh oix zuqc daic. Dorn maiv zuqc weic die zoux nyei zuiz ndaam-dorng. Die yaac maiv zuqc weic dorn zoux nyei zuiz ndaam-dorng. Kuv mienh weic ninh zoux nyei kuv sic winh bun ninh. Orqv mienh weic ninh zoux nyei orqv sic winh bun. Mbuo maiv haih doix-dekc fai ngaengc jienv Tin-Hungh nyei zien leiz, aengx hnamv jienv haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun. Yiem naaiv da'betv yiemc naaiv mbuo mangc muonc deix dien mangc gaax oc. Gorngv, ninh gorngv taux, se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun mienh zuqc daic, bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei jienv Singx Lingh zuangx Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Gorngv taux mbuo nyei sin orv, sin zaangc, mbuo nyei sin zaangc fai hnyouv oix leih Tin-Hungh. Dongh mbuo bungx hnyouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv wuov zanc, ninh ziouc guangc nzengc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Ninh aengx bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo nyei hnyouv, meih mbuo caux jienv yie mbuo yietc zungv, mbuo nyei hnyouv mbuo corc aengx maaih buonc oix leih go Tin-Hungh. Naaiv se dongh mbuo nyei hnyouv hanc oix zoux wuov deix. Se gorngv mbuo ei jienv mbuo nyei hnyouv hanc oix zoux nyei zoux jienv mingh, mbuo ziouc doix-dekc zuqc Singx Lingh. Hnangv jangx maengc yie mbuo doqc yiem Gaa^laa^tie Sou daaih yiem naaiv wuov ndau, yiem maengc 15 yiemc, 16, 5 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc wuov, ninh gorngv, Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv: Oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv deix i nyungc benx win-wangv, cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Yiem wuov 19 yiemc taux 21 yiemc ninh yaac gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv doic, zoux waaic. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh, maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, Ziouv yaac oix zorc longx mbuo, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Gorngv mbuo ngaengc leih go Tin-Hungh, se bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc dingc zuiz. Gorngv taux zuangx nyim yiem mbuo norm sin, yiem mbuo norm hnyouv. Zuangx nyim se dongh mbuo yiem hnyouv hanc oix zoux nyei waaic sic, laengz bun mbuo ganh mingh ngorc hnamv oix zoux waaic nyei zuiz. Hnangv mienh mauv jiex ndaangc oix butv zoih, mv fai zoux maiv luonx horngc nyei sic, naaiv mbuo dorh waaic nyei daaih dapv bieqc yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuangx waaic nyei nyim bieqc yiem mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic. Hnangv yiem Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc gorngv nor, gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh ngaengc maiv oix muangx Tin-Hungh donv nyei waac, ziangh hoc jiex jienv mingh, hnangv doqc haic nyei hieh baengc nyanc jienv mbuo nyei orv, bun mbuo nyei ziangh maengc manc-manc daic jienv njiec nor. Weic zuqc maaih nyungc baav zuiz ninh maiv zeiz liemh zeih daaih hoic mbuo. Hnangv naaiv oc, cingx bun mienh camv laaic duqv ninh mbuo haih biaux duqv ndutv fai haih simv duqv piatv, maiv zuqc dingc zuiz. Laanh laanh mienh zungv zuqc dingc zuiz, se gorngv ninh mbuo maiv zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo zuangx nyim yiem Singx Lingh oc, zoux horpc Ziouv nyei za'eix, mbuoqc Tin-Hungh, se bun mbuo nyei lingh wuonh maaih wangc siangx, mbuo nyei ziangh maengc yaac maaih njien-youh. Yiem 5 zaang 22 yiemc taux 23 yiemc ninh yaac gorngv, Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv leiz-latc maiv hnangv. Hnangv naaic oc, hnangv haaix zanc mbuo zuangx Tin-Hungh nyei nyim, mbuo ziouc duqv siou zaangc horngh nyei zingh nyeic fai fuqv. Se hnangv maaih baengh orn, mbuo maaih orn-lorqc nyei hnyouv, maaih wangc siangx, mbuo yaac maaih caux mbuo nyei hmuangv doic maaih jiu tong. Naaiv se yietc liuz nyei jaax-zinh. Mienh zanc-zanc oc, mienh zanc-zanc longc hnyouv zoux kuv sic, lorz yiem Tin-Hungh daaih nyei njang-laangc, oix ninh taaih yaac bun maiv haih zitc nyei maengc, dongh naaiv nyungc maengc, dongh naaiv nyungc mienh, Tin-Hungh oix ceix yietc liuz nyei maengc bun ninh mbuo oc. Yiem Lomaa Sou da'2 zaang da'7 yiemc wuov. Mangc taux Tin-Hungh laengz nyei waac oc. Tin-Hungh laengz nyei waac gorngv, haaix dauh oc, haaix dauh maiv dingh liouh nyei zuangx nyim yiem Singx Lingh wuov deix haih hnamv jienv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun. Hnangv yiem naaiv da'9 yiemc gorngv nor oc, yiem naaiv da'9 yiemc gorngv, zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Gorngv mbuo doqc yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'9 yiemc, da'10 yiemc, 11 zaang 23 yiemc taux 28 yiemc nor, mbuo buatc Baulo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Maiv gunv ninh buangh zuqc ndongc haaix kouv, ninh corc aengx maaih hnyouv kuinx mbuo sienx Yesu nyei mienh. Ninh heuc mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix bouc. Gorngv yiem wuov da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc wuov ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aah! Weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Baamh gen nyei zingh nyeic se maiv longc jienv bun Tin-Hungh. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo hnamv jienv oix duqv dongh baamh gen nyei zingh nyeic, dongh haih mangc duqv buatc nyei zingh nyeic. Ninh mbuo longc mengh dauh oix mienh taaih fai oix mienh taaih ginx ninh mbuo, dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Gunv ninh mbuo zoux longx mienh buatc, oix mienh buatc ninh mbuo, ceng ninh mbuo nyungc. Se maiv zeiz kungx dongh mbuo qiemx zuqc nyei Tin-Hungh oix ceix hnangv. Mbuo mangc gaax oc, yiem naaiv, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'9 yiemc, da'10 yiemc caux 11 zaang 23 yiemc taux 28 yiemc, mbuo buatc Baulo buangh, ninh buangh ndongc naaiv kouv, mbuo buatc ninh duqv haaix nyungc? Mbuo buatc ninh duqv naaiv nyungc zingh nyeic yiem naaiv baamh gen nyei fai? Se maiv duqv oc. Kungx dongh ninh qiemx zuqc nyei hnangv Tin-Hungh ceix bun ninh. Sienx wuonv oc, sienx, ninh gorngv, yie naaiv oc, dongh naaiv deix yietc zungv yie sienx gorngv yiem wuov tin-dorngh, dongh mbuo haih hnamv duqv zaaic nyei, fai yie hnamv daaih Tin-Hungh zungv ceix gauh camv jiex bun Baulo oc. Mbuo mangc gaax ninh zoux nyei gong, Baulo zuangx haaix nyungc nyim. Maaih mienh zungv oix naaic gaax nyungc dongh ninh zuangx nyei nyim, ninh duqv siou haaix nyungc. Se gorngv mbuo doqc ninh nyei sou nor, mbuo yaac hiuv duqv oc. Baulo dongh ninh jiez gorn sienx Yesu daaih, zipv Yesu yiem ninh nyei maengc daaih, mbuo buatc ninh zoux ziex nyungc kuv sic. Ninh mingh ceix jiez ziex norm jiu-baang yiem ziex norm deic-bung. Ninh yaac fiev duqv 13 buonv Ging-Sou an jienv naaiv bun mbuo hoqc. Mbuo mangc gaax maaih mbu'ziex ziux mienh doqc ninh nyei sou. Maaih mbu'ziex ziux mienh doqc liuz aengx duqv sienx Yesu, duqv zipv maengc, duqv zipv Yesu yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc daaih. Hnangv naaiv oc, da'9 yiemc naaiv ninh laengz jienv Tin-Hungh laengz ceix fuqv bun nyei, dongh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv wuov deix oc. Tin-Hungh laengz nyei waac ninh bun yie yaac jangx taux dongh mienh maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong wuov deix oc. Maiv gunv duqv mienh taaih camv fai zoqc. Mbuo hnamv mangc gaax oc, se gorngv yietc dauh zunh doz mienh dorh norm jiu-baang faix nyei, jiu-baang faix se mienh zoqc, duqv nyaanh yaac zoqc nyei, taaih ginx nyei mienh yaac zoqc nyei. Mv baac hnyangx jiex hnyangx ninh maaih hnyouv goux longx ninh nyei jiu-baang. Caux hnamv taux maaih ziepc zuoqv hnyouv sienx Yesu nyei mienh, haaix zanc yaac doqc Ging-Sou, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem leiz-baaix hnoi. Maiv daan yiem leiz-baaix hnoi, haaix zanc ninh mbuo yaac maiv dingh liouh nyei daux gaux, yaac fongc horc ninh mbuo nyei zinh nyaanh weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Yiem naaiv, fai yiem ninh mbuo buatc nyei, hnangv jangx ninh mbuo buatc hnangv jangx maiv maaih jaax-zinh nor, mv baac naaiv nyungc mienh ninh mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic se yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo maaih qangx, haaix zanc mbuo maaih qangx, zuangx nyim yiem Singx Lingh se weic maaih sienx fim caux haih zoux dongh mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc hnangv. Weic naaiv Baulo gorngv yiem da'10 yiemc oc, yiem naaiv da'6 zaang da'10 yiemc naaiv ninh gorngv, hnangv naaic haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Mbuo laanh laanh mienh zungv haih maaih qangx, maaih ziangh hoc haih zuangx nyim yiem ganh dauh mienh nyei maengc. Mbuo haih zuangx yiem hmuangv doic, mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo haih zuangx yiem mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo yaac haih zuangx yiem mbuo nyei fu'jueiv-fun. Mbuo yaac haih zuangx yiem mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei zoux gong doic, mv fai mbuo nyei a'nziaauc doic, mv fai maaih deix mbuo maiv buatc jiex, mbuo yaac haih zuangx nyim yiem ninh mbuo nyei maengc nyei. Nyim se haih benx faix nyei sic, se hnangv mbuox mienh yietc joux waac Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, mv fai gorngv mbuo daux gaux weic ninh mbuo, fai daux gaux weic butv baengc nyei mienh, zoux longx bun mienh, dongh mienh qiemx zuqc nyei, mbuo yaac tengx. Zuangx nyim yiem Singx Lingh se hnangv mbuox mienh taux sienx Yesu nyei jauv, kuinx mienh doqc Ging-Sou, mbuox mienh muangx Tin-Hungh nyei doz, leiz-baaix hnoi mingh buoqc zaangc yiem wuov jiu-baang, fai muangx yiem dienx taaih, fai yiem internet, mv fai yiem CD. Lengc jeiv nyei Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc za'eix bun mbuo haih, mv gunv mbuo maiv haih doqc Ging-Sou mv baac mbuo haih muangx yiem dienx taaih, yiem วิทยุ oc. Mv maaih m'deix, mbuo yaac maaih internet fih hnangv duqv muangx ziex nyungc. Maiv gunv mbuo zoux nyei, mbuo buatc zoqc nyei, diqv dien hnangv, yietc zaanv wuom fai yietc joux waac hnangv, mv baac Tin-Hungh yaac maiv la'kuqv. Liuz oc, ih ndorm mbuo duqv haiz liuz Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou gorngv, meih mbuo siou dongh meih mbuo zuangx nyei. Mbuo maiv zeiz zuangx mbiauh siou duqv maeqc. Nyungc-nyungc mbuo ginv zoux nyei, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Se gorngv mbuo ginv zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo ziouc haih hnamv jienv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun. Se gorngv mbuo ginv zoux waaic, mbuo m'daaih zuqc dingc zuiz. Naaic nyei waac se meih mbuo zanc-zanc hnamv oix lorz qangx zoux horpc Singx Lingh mv fai kungx oix ei ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Mv fai maaih deix meih mbuo corc se yiem jienv mbu'ndongx, maiv hiuv duqv mingh haaix bung. Yie daux gaux tov nyei waac se tov Singx Lingh, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh tengx jienv meih mbuo ih hnoi haih jiez gorn zoux horpc, lomh nzoih juangc jienv jiez gorn zuangx nyim, zuangx maaih suonc hnyouv nyei nyim, caux zuangx zien leiz nyei nyim yiem Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh nyei waac, tov Tin-Hungh nyei waac hnangv ih ndorm gorngv nor, ih ndorm Ging-Sou nyei waac gorngv nor, mbuo maiv haih maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv fai haih biaux haih piatv Tin-Hungh nyei leiz. Maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv maiv zuqc dingc zuiz cuotv liuz ninh mbuo maaih Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc. Maiv gunv ih zanc mbuo mangc mv buatc, mv baac dongh mbuo nyei zingh nyeic se wuov tin-dorngh. Laengz zingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh wuov youz ih hnoi daaih tengx taan Ging-Sou. Yie hnamv daaih norm mbuo dauh dauh nor mbuo yaac bieqc hnyouv nyei oc, dongh mbuo zuangx dongh mbuo siou nyei. Mbuo yie hnamv daaih nor haaix dauh yaac maaih ndeic mbuo mingh fuqv wuom lo haaix. Yie ganh nor yie daaih mv maaih liuz yie maaih nduqc zung, janx nyei waac gorngv aloe vera wuov nyei hnoi, wuov nyutc ziux gau nyei hmien zungv buov gau zungv omx nzengc oc. Liuz yie maaih nduqc zung ga'naaiv yie mingh fuqv wuom hnangv. Zoux norm อาทิตย์ yie hnamv jienv dongh mbuo dauh dauh mbuo mingh fuqv ndeic mangc mbuo nyei lai nyei ziangh hoc mbuo jangx jienv dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei. Liuz hnamv jienv mbuo dauh norm อาทิตย์ mbuo yaac hnamv diuh nqa'haav lai diuh nzung naaiv ninh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh ken mbuo nyei buoz oc. Hnangv mbuo domh mienh mbuo ken mbuo nyei fu'jueiv nyei buoz nyei oc. Mbuo sung jienv mbuo nyei buoz, mbuo ganh nyei buoz ken mbuo nyei fu'jueiv nyei buoz mv baac Maaih deix baav ziangh hoc naaic mbuo nyei fu'jueiv naaic cuotv ninh mbuo nyei buoz guangc oc, mbuo yie hnamv daaih mbuo yaac bieqc hnyouv naaic nyei. Liuz fih hnangv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh ninh hnangv zanc sung jienv ninh buoz, ninh yaac ken jienv mbuo, bun mbuo yaac haih gan longx ninh. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo yaac mv muangx ninh nyei waac, mbuo ganh cuotv mbuo nyei buoz guangc. So hnangv diuh nzung naaic bun mbuo yaac haih juangc jienv gorngv, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac horpc zuqc nanv jienv Tin-Hungh nyei buoz. Naaiv nyei Ziouv, ken yie buonc, dorh yie yangh tengx yie sou. Yie kouv haic, yie mau haic, yie nzengc jauv. Jiex domh nziaaux, jiex lungh muonz, dorh yie mingh lorz buoqc zaangc, ken yie buonc, naaiv nyei Ziouv, dorh nzuonx mbiauz. Yie nyei maengc kouv haic, naaiv nyei Ziouv, tov yiem fatv, dongh yie nyei maengc oix lamh nzengc. Muangx yie nyiemv, haiz yie heuc, nzauh heix ndorpc, ken jienv yie, ken yie buonc, naaiv nyei Ziouv, dorh nzuonx mbiauz. Ziouv Giduc, sung buoz cuotv daaih tengx yie. Ziouv Giduc, sung buoz cuotv daaih tengx yie. Yie dingh laaih weic maiv gunv, maiv duqv njoux hungh jienv mingh daaih. Mv baac Ziouv, sung buoz cuotv daaih tengx yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.